Гъатхэпэм и пщыкӏублым Мейкъуапэ къалэ хьэщӏэщ уэрэдхэр зыфӏаща адыгэ уэрэдыжь пшыхь щыӏащ. Дэри абы ӏуэхум и къызэгъэпэщакӏуэ Гъукӏэ Замудин и егъэблагъэкӏэ дыкӏуа хъуащ. Пщыхьэщхьэр зытеухуауэ щытар ӏуэрыӏуатэзехьэ щӏалэщӏэ Нэгурыгъуэ Къызбэчщ. ӏыхьитӏу угуэша нэтыныр зытетщӏыкӏыжар мы пщыхьэщхьэ дахэм ди нэгу щӏэкӏа теплъэгъуэхэращ. Гуп маф апщий! Фи пчыхьэ шӏу, ныбжьэгъу лъапӏэхэр! Нори мыфэдиз къекӏуэлӏэну ди мыгугъэн, афэдизу рекламэшхуи диӏэп, ауэ лъэщу ди гуапэ. Нтӏэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэр, едгъэжьэщт ди хьэкӏэщ. Иджы къызэрыфщӏэжщи, минрэ Минитӏрэ пщыкӏузрэ илъэсым щегъэжьагъэу хьакӏэщыр едгъэкӏуэкӏыу дублагъ. Япэрейр Бэрэтэрэ Хьэбидэт ехьэлӏагъэу, ар Адыгэ къалэм Нэчэрэзирэ щекӏуэкӏыгъ. Къыкӏэлъыкӏуэу минитӏрэ пщыкӏуплӏрэ илъэсым Кӏыкӏ Аслъэнбэч ди шыкӏэпшынауэ ӏэзэу, ӏуэрыӏуатэзехьэ ӏэзэу, афэдэу лӏыжь угъурлыуэ дунейм тетам тетар илъэсищэ зэралъфрэ хъуати, абы ехьэлӏауэ хьэкӏэщ дахэшхуэм деж щекӏуэкӏауэ щыта. Ащ къыкӏэлъыкӏуэу нэгъабэ си гугъэж хьэкӏэщ егъащӏэм къэмыхъугъэу къамылапщэхэм я хьэкӏэщ, къамылапщэхэм я фестиваль екӏуэкӏауэ щыта мы ди театрым. Иджы непэ ди хьэкӏэщыр зэхьэлӏауэ щытыр щӏалэу ӏуэрыӏуатэзехьэу, уэрэдыӏуэу, шыкӏэпшынауэ къамылапщэу, хьэтиякӏуэ ӏуэхуми пыхьауэ апхуэдэу щыт щӏалэ угъурлыуэ, щӏалэ акъылыфӏэу Нэгурыкъуэ Къызбэч. Ди гуп цӏыкӏум ехьэлӏауэ гушыӏэ зытӏу, уахътэу диӏэр макӏэ, уэрэдыр бэ мэхъури, аращи, Ижьырабгъумкӏэ щедгъэжьэн. Мы кӏалэр ӏэпыщым ящыщ Бибарс. Бибарс Сирием къикӏыжа. Дамаск, Дамаск инджылызыбзэмкӏэ иригъаджэну егъэджакӏуэу апхуэдэу къиухауэ щытщ. Мыкӏэ дгъэкӏуэтэнщи, Мадин зымыщӏэ мыбы щӏэсэп. Мадин ди оркестрым и кларнетистщ, консерваториер къиуха. Акӏэ лъыдгъэкӏуэтэнщи, Юсуп Заур. Заур юристщ. Но Казбек физик, ядерщик, дыщыуэщтыр. Аращи, иджы щӏэх-щӏэхыурэ мыпхуэдэ хьэкӏэщэр щызомышэкӏэ ари къину щыт. Сэ си пщэ къифэр мы Къызбэч зы илъэскӏэ узэӏэбэкӏымэ, пщӏэгъуалэм тесу ди къалапчъэ къыӏухьэри, жьу къэджа зекӏуэ тигъусэу нежьэ, тхьэмадэ маф жиӏэм, апхуэдэ пщӏэр къызахати, сэри я гъусэу садежьэри, Чылабэ къызэхэткӏухьа, Лондон дынэса, Париж дынэса, абы щытлъэгъуа зэхэтха адыгэ уэрэдыжьхэр непэ фэри зэхэфхыну, зыгъэзэщӏэщтыр Казбек. Япэ дыдэ фэ зэхэфхыну щытыр хьэкӏэщ уэрэдыра. Хьэкӏэщ уэрэдыр минрэ щибгъурэ щэкӏрэ зы гъэм чылэу Пэнэхэс Концевич Григорий Митрофанович итхыжауэ щыта. Абы иужьым ар зэкӏэ зэхуахьэсыжри, езы тхьэмыщкӏэри репрессие зэманым ягъэкӏуэдауэ щытыгъ. Ауэ зэманри блэкӏри, рукописэр мафӏэм исрэп яӏуэри, Шу Шэбан тхьэмыщкӏэ ахърэт нэф Тхьэм кърит, ар ӏуэху ищӏри тхылъу къыдигъэкӏыжа. Аращи, афэдурэ езы псалъэм папщӏэ мы уэрэдыр къэзыӏуэжу Концевич зытхар, Концевич итхыжар Къэрэгъуланэ Къэрэтэбан къиӏуу, шыкӏэпшынэм къригъаӏуэу хьэкӏэщ уэрэдыр нотэкӏэ итхыжыгъ. Дэ а нотэм къитхри хьэкӏэщ уэрэдыр щӏэрыщӏэу хьэкӏэщым къэтхьыжауэ щытщ. Аращи, хьэкӏэщ уэрэдыр къызэраӏуэ щӏыкӏэр хьэзырымкӏэ зыкъытеуэу, япэ дыдэ шыкӏэпшынэ къэзыщтэм хьэкӏэщ уэрэдыр къеӏуэ. Аращи, неуэ, къыхэдзэ-тӏэ иджы. къыкӏэлъыкӏуэну уэрэдыр зыфэдэр Саусэрыкъуэ и уэрэд. Саусэрыкъуэ и цӏэр зыхэзмыха зыри щыӏэп, ауэ Саусэрыкъуэ ехьэлӏагъэу зы том псо къыдэкӏа Хьэдэгъэлӏэ Аскэр къыдигъэкӏауэ щыта. Иджы абы бэ узрихьэлӏэр Саусэрыкъуэ и уэрэду зэхьэлӏар Саусэрыкъуэ зекӏуэ нартхэм я ешхэ-ешъом кӏуагъэу Щэуфыжу ӏэпщабгъуэ зэрырихьэлӏар, абы къызэрелу и унэ къэкӏуэжу Сэтэней гуащэ къызэрыфиӏуагъэра. Аращи, нокӏуэ, Казбек, къыхэдзэ-тӏэ. Дахэр ди уахътэм къэзгъэсыгъэр Агуй чылэ хыӏушъом фощӏэ чылэ цӏыкӏуу, шапсыгъ чылэ цӏыкӏуу Агуй дэсыгъ нэгъуцу щэуэкӏас. Мис мы лӏыхъужьым я зыфыщытыкӏэм епхауэ щытщ мы къыкӏэлъыкӏуэ уэрэд Хьэтхым я къуэкӏасыра. Фэ зыхэфхынур Нэгий Иляс мы Казбек къыздэкӏа чылэм дэсыгъ Нэгий Иляс. Иляс къиӏуу минрэ щибгъурэ пщыкӏуз пщыкӏущ гъэхэм англичанину Эдмонд Пирс мы Армавир къакӏуэри щытритхауэ щыта, хьэгъэуджми къиӏуу, хьэгъэуджри пшынэ къеуэу. Мис ар зэкӏэ зыфыхьэсауэ Лондон и архивым хэлъщ. Лъэщу зи фӏыщӏэшхуэр мы ди хэкум къигъэзэжынымкӏэ ар Соколова Алла Николаевна. Экраным щыфлъагъуфыну пластинкэ а фирмэ граммофоным къыдигъэкӏауэ. А граммофоным фирмэм и гъусэу еужьым иту французэри ди хэкум къихьа фирмэ Пате, зыфиӏэм Патефон къыдэзгъэкӏыу щытари арабами бэ тратхахэр. Хьэтхымэ я къуэкӏас, Аркъуэкӏэ сэжьые гущэуэ и мэшакӏуэ. Уэ уи шэкӏуэ пщыӏэхэр бэрэскэшхуэ мафэ гущэмэ дябгъэха. Хьэрзэрэ дябгъэхэу сэ нэфыпсыкӏэ и гущэмэ щагъэща. Хьэрзэрэ щагъэщэу щыхьэмэ и лыпщэр гущэмэ щымыкӏа. Хьэрзэрэ щымыкӏэрэр даулмэ я пщыхафэ гущэмэ зэхеха. Хьэрзэрэ зэхехэу шыу куп и гъусэ гущэуэ къежьагъа. Хьэри къызэрежьэу къуэкӏасэм и хьэджэжьитӏу гущэхэр мэчэхъуа. Ахэр зэрэшэхъуэу уэр и чъыгы плъапӏэ гущэмэ дэкӏуая. Хьэр чъыгышъхьэм исэу баӏахъуэм бэжъые гущэкӏэ мэжъуя. Мыр зишъу и макъыр хьатхымэ я къуэкӏасэ гущэкӏэ сэгугъа. Хьатхымэ я къуэкӏасэ уэр шӏуцӏэгъэ макӏэ гущэхэр елъэгъуа. Хьакӏэкӏэрэ бащэу дзэшхуэкӏэ ар мэкӏаӏуэ гущэуэ елъэгъуа. Шъуэгъусэ шъухъущтмэджэ ар шъо шъуишыӏэшэ гущэмэ шъуаупхъуа. Къыкӏэлъыкӏуэ лӏыхъужь уэрэдыр Айдэмыркъан и уэрэдыра. Апщэхэр лъэпщэу тикъанущэмэ фефызай. Уэр ишэмрэ уэр ипсэмрэ уэрэдэу ӏэущэджэ къанэ гущэмэ аделъэй шухэр зэдилъэмэ лъэрытемыт гущэуэ къэнэсай. Зеплъэӏуа. Уэр зекӏуэмэ уэр я фащыб щауэ къахыхьай, къазэрыхыхьауи Айдэмыркъан гущэрэ фаусай. Уэр ежьырэ лӏыхъущэ джащэти, арэдэ нартмэ я щауэ гущэмэ и тхыдэ. И тхыдэр щыпкъэщ, ежь фэдэ зыпщ гущэ дэмыхъуай. Уэр хэгъакӏэмэ уор япщ Уэрэдэ пщы Къамболэт гущэр и ныбжьэгъу. Ныбжьэгъум и тхьэкӏэ Къамболэтыпщ гущэмэ сегъапцӏэ. Уэр гугъуэшхуэм уэр еупцӏанэмэ, уэрэдэ пщы Къамболэт гущэмэ сырешэй, сыкърешэкӏызэ хъыукӏэ тыку гущэмэ сытешэй. Уэр сапэкӏэ сэплъэщ, ар зятэ сэуэкӏыуэ гущэрэ салъэгъуэй. Къэзгъэзэжын щхьэкӏэ ныбжьырэ хъуэн гущэмэ сыгъэлӏай. Лӏэукӏыуэ купыхэр ар си сэмэгугъэ гущэкӏэ къеущэй. Садэ ущӏыныти хамэ алащ гущэмэ сылъыхъуай. Уэр садэ садэ лъэхъуныти, уэрэдэу жэман шэрыкъэ гущэрэ къагъуачи. Садэ джэгун щхьэкӏэ мыдрэ хъуэн гущэмэ сыгъэлӏая. Уэрышэхэр ащитырахъщ, уэрэдэ и ӏэщэ гъуапэ гущэхэр имыӏэу. Мыр къезыщӏагъэми щауэгъум хьэшу бжыр ерэуэ. Адыгэ уэрэдыжьхэм я жьухэр мы Кавказым ис лъэпкъым уахэплъэмэ лъэщу къащхьэщокӏыр. Адыгэхэм цейр къызэрагупсысам фэдэу, адыгэшыр къызэрагъэхъуам фэдэу, адыгэ пхъэӏэщэр къызэрагъэхъуам фэдэу, ар зэкӏэ ухэплъэмэ егъэлеяуэ мы дуней псом лъэпкъ тетхэм я культурэм хэлъхьэныгъэ бэ ящӏауэ щытщ. Мы уэрэд къэӏуакӏэри абыхэм щыщ, апхуэдэу дахэщи, ар кӏуэдынкӏэ ӏэмал имыӏэу щыт. Ар дахэ, къабзэ, куу уэрэдхэри егъэлеяуэ бзэ дахэкӏэ зэгъэзэфауэ щыт. Иджы тӏэкӏу зывгъэпсэфыным щхьэкӏэ гу лъыфта мыдей ди ӏэмэпсымэ цӏыкӏухэри егъащӏэми адыгэхэм къагъэсэбэпу щытыгъэу къамылыр, шыкӏэпшынэр, пхъэкӏычыр. Иджы мы тыжьын къамыл цӏыкӏумкӏэ адыгэ мэлахъуэхэм я мэл цӏыкӏухэр хъупӏэм щашэм щыгъуэ мэл егъажьэ епщурэ макъамэр кърагъэкӏыурэ къамыл цӏыкӏур ягъэбзэрабзэурэ мэл хъушэ мин пчъагъэр хъупӏэм дашу щыта. Ар абыкӏэ зэрашу. Иджы фэ зыхэфхынур Къэбэрдей къамылапщэу Батитэ Андулахь яӏэу къамылапщэ ӏэзэу щыӏа, абы къригъаӏуэу щытауэ адыгэ мэл фӏыцӏэ цӏыкӏур мазэм бегъымбарым къызэриша макъамэра. Аращи, мэл егъажьэ. Адыгэхэм я къэжыхь. Си Дахэнагъуэти. Мы Урыс-Кавказ зауэм ехьэлӏауэ зы уэрэди мы нобэрей хьэкӏэщым къыщытӏуэну щытщ. Ар Къэбэртайм я чэщтеу, Къэбэрдей жэщтеуэ зыфиӏуэрэ ар къыщыхъуа зэманыр 1173 гъэрэ а зауэм иджыри зэреджэр мазибл зауэкӏэ еджэу щыт. Зэхьэлӏар мы Урысыпщым мы Кавказ щӏыналъэр къыщищтэнум щыгъуэ быдапӏэхэр ищӏу иубла Азов щегъэжьауэ Мэздэгу нэс. Апхуэдэу быдапӏэу пщӏы игъэпса быдапӏэхэм дзэр дэсу, дзэр къыдэкӏрэ мыкӏэ чылам ятеуэрэ игъэсми, зэрипхъуэми апхуэдэурэ. Арати, мы Къэбэрдейм я хъупӏэу Къурей хъупӏэхэр жыхуиӏэр, кӏымафэкӏэ Къэбэрдейм я былымыр а хъупӏэм щаӏыгъыу щыта. Ар зрихьэлӏэ щӏыпӏэр Къэбэрдейм и темыр лъэныкъуэмкӏэ псыхъуу Къуреймрэ Балъкърэ я зэхуакура. Абдежым де быдапӏэу быдапӏэм и цӏэр крепость Святой Марии, Новопавловская, Александровская, апхуэдэурэ быдапӏэ къагъэувати, адыгэпщхэм еуэри зыхыхьари унафэ ящӏа пэуву а быдапӏэхэри ирагъэкъутэну. А уахътэм Къэбэрдейм пщы уэлийуэ щытар Жанхъуэтыпщыра. Арати, Жанхъуэтыпщыр нэхъ чыжьэ плъэу ӏуэхур зыӏутыр нэхъ ищӏэти, къариӏуагъ, Фи ӏэмыщӏэ къимытӏысхьэным фыщӏэмыкъу, мыр къэралыгъуэшхуэщи, фыпэлъэщыщтэп. Арати, арщхьэкӏэ мы пщы гуп къызэрыӏэтам я пашэу щыта Къейтыкъуэ Хьэмырзэ Хьэмырзэ лӏы кӏэщӏ, ара си гугъэж. Арати, еуэри къыгуэувар и гъусэу Къэбэрдей шуудзэр, лъэсыдзэри и гъусэу, мис мы фэдэ мазэу гъатхапэм 1773 гъэм еуэри Балъкъ зэпрыкӏри, а зи гугъу сщӏа быдапӏэм де къыщыувыӏа быдапӏэхэми яфрагъэхьа хъыбар якъутэу ӏукӏыжыну. Арщхьэкӏэ апхуэдэу ӏукӏыжыну къагъэувар. Арати, еуэри щызэгурымыӏуэм щыгъуэ, еуэри чэшу къэбэрдеидзэр Марьинскэ зыфиӏуэрэ быдапӏэм теуэри зыхакъутауэ щыта. Апхуэдэу быдапӏитӏ щызыхакъутэри, иужьым быдапӏэу Александровскэ зыфиӏуэрэм де абде урысыдзэми зыкъищӏэж, атӏэ дзэ гъэсам артиллерие зиӏэм пэлъэщын. Арати, еуэщ абыми шуудзэмрэ лъэсыдзэмрэ шуудзэ, урыс шуудзэ гъэбылъыгъэм ар къахэуэщ абыми зэкӏэщӏахури, топкӏэ къеуэрэ шуудзэ къызыхаукӏа, мыдрейр лъэсыдзэр урыс шуудзэм къызыхиупщӏатэри, абдежым де къэбэрдей шуудзэми и кӏуэдыжыгъуэ къэса. Арати, апхуэдэу мазиблкӏэ екӏуэкӏа зауэр. Гъатхапэм щегъэжьауэ ӏуэныгъуэ мазэм нэс. И апхуэдэу еджа щӏэхъуари. Иджы мы уэрэдыр лӏыбэ уэрэдхэм щыщ. Мы уэрэдым лӏыгъэ зэрахьауэ бэ къыхэщыр езы Къетыкъуэпщри а зауэм хэкӏуэдауэ щыта. Мэфае гущэмэ, ой, дзэр тхьаусыхэ гущэ, ой, тхьаусыхэ гущэ, тэукӏы. Ой, ей, ей, тэукӏы. Джаурыжьри нэкъуэкъуэгъу бзаджэ уиджы, Къэбэртае гущэмэ пэгъокӏы. Ой, ей, пэгъокӏы. Ар тэ тятэмэ ящтыгъэ хабзэхэмыкӏэ мэфае гущэмэ тэкӏуэды. Эй, ей, ей, тэкӏуэды. Дунеежьымэ уэр икӏуэды жьыгъуэмыкӏэ, еуэуэй гущэба тыщӏэлъ. Эй, ей, тыщӏэлъ. Ара мафэми ой джаныхъуэ тыпщыкӏуемыкӏэ, бэдэдэ гущэрэ къытеӏуэй. Эй, ей, къытеӏуэй. Пщыхафэ гущэмэ къытеӏуагъэ тхыдэмыкӏэ, Къэбэртае гущэмэ тедэӏу. Эй, ей, ей, тедэӏу. Эй, къэралми ой теныкъуэ хъунхэмыкӏэ, Къэбэртаемэ типэжи. Ой, ей, типэжи. Жаӏэщыти Къэбэртаешхуэхэрыкӏэ, мэфае гущэмэ мэшэс. Ой, ей, мэшэс. Мэшэсыщ ермэжыт джаурэр, Бэрэдэ шаукӏэй. Эй, ей, ей, шаукӏри. Мэзиблми ой зэуэкӏэ, хъырщэхэрыкӏэ, еуэй гущэба хагъэкӏы. Эй, ей, ей, хагъэкӏы. Шэрэлӏырэ уизыбэм щхьэмыпэжуэ уиджы, мэфае гущэмэ рещӏыхьэ. Ой, ей, рещӏыхьэ.